السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа Дала мукъалахь вай тахана Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцарах лаьцна дуьйцуш дара. ТӀаккха вай кхечара أولاد النبي صلى الله عليه وسلم من خديجة رضي الله عنها аьлла теман тӀе. Амма цул хьалха вай дуьйцуш дара Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зуда ялар хьокъехь лаьцна. زواج النبي من خديجة, Делан Элчано Хадижат ялош хилар. Делан Элчанна 25 шо хилла, Хадижатан 40 шо хилла. ТӀаккха Хьафиза Фатхьан чохь баха Хадижат хьокъехь лаьцна. وكانت عاقلة, аьлла далийна ду цо. Иза дера хилла, къурайши йолчарах хилла, и зуда эла хилла, къурайши элира вай. Иза зуда хилла, хьекъал долуш зуда хилла иза, тӀаккха вай ма-аллара, сий долчу нехан хилла иза, корматийн зуда а хилла иза. Ялсаманин ахӀлунах йолуш зуда ю иза аьлла, хьахийна ю иза. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يثني عليها. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха чӀогӀа хьестуш хилла Хадижат. ويفضلها على سائر أمهات المؤمنين. Кхиболу бусалба нехан наношна тӀехь лоруш хилла хьуна Делан Элчано Хадижат. ХӀунда аьлча шеца хьалхара йолу зуда ю иза Делан Элчанна уггаре хьалха. Халонашкахь чекхъяьлла йолу зуда йолу дера иза. Халонашкахь чекхъяьлла йолу зуда йолу дера иза. ТӀаккха хало тӀе ма еънехь, цӀийнан да Ӏад витина дӀаяханчарах ца хилла иза. ТӀаккха ويبالغ في تعظيمها. Сийлахь еш елла хьуна цо боху, тӀех сов дуй хьуна Делан Элчано Хадижат. وهي أول من تزوجها النبي صلى الله عليه وسلم. Делан Элчано уггаре хьалха ялийнарг яра иза. И бохург дац, шолгӀа маре яханарг сийлахь долуш ю бохург дац. Айя, и бохург дац. Делахь дуй хьуна, собаре йолуш чекхъяьлларг цӀийнан денца, иза гӀолехь йолуш зуда ю. ТӀаккха шолгӀаниг хуьлийла, кхозлагӀниг хуьлийла иза, хьалхара йолу зуда хуьлийла иза. Собар долуш чекхъялар, цундела ял алсам йолуш, сий алсам долуш хуьлу зудчунна. Зудчунна хуьлу цӀийнан де а хуьлу чекхвала везаш ву иза. Ша зуда яларца тоьаш, ша нехан йоӀ хьаялинчу хенахь чекхвала везаш ву боьрша саг дуй. وهي أول من تزوجها النبي صلى الله عليه وسلم. وهي بنت خويلد بن أسد. Асад, тӀаккха Хувайлид бохуш хилла цуьнан да, Асади кӀант. ТӀаккха церан йоӀ ю-кх иза, бин Абдул Ӏузза бин Къусай бохуш волчун, тӀаккха церан тӀаьхьенах ю иза. تجتمع مع النبي صلى الله عليه وسلم في قصي. Делан Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къусай бохуш волчунца вовшахкхеташ ву дайшкахь, вовшахкхеташ ю Хадижат. Ай, общий дайш хилла церан. ТӀаккха تجتمع مع النبي صلى الله عليه وسلم في قصي وهي من أقرب نسائه إليه في النسب. Делан Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гергарло агӀора, муьлха зударий хилла гергара Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хадижат герга хилла хьуна цуьнан массо а зударшалла. ولم يتزوج من ذرية قصي غيرها إلا أم حبيبة. ТӀаккха Умму Хьабиба бен ца хилла хьуна кхин а Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялийна. Зуррият вай аьлла, ولم يتزوج من ذرية قصي, оцу Къусайи тӀаьхьенах кхин ялийна яц хьуна цо Умму Хьабиба бен. Бехк ма билла ша тревога дӀа ца йиа. وكانت تسمى في الجاهلية ТӀахира аьлла цӀе яра хьуна цуьнан баха. Хадижатан цӀе муха хилла, ТӀахира цӀена зуда ю иза аьлла. وقد تزوجها رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано ялийна хилла иза, قبل البعثة, пророчество, пайхамаралла далале хьалха шега. 10 سنة، ب15 سنة, 15 шо хьалха дуьйна, пайхамаралла далале. وكانت موسرة, ехаш зуда хилла ю иза баха. ولدت من رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Делан Элчанах бераш дина хилла хьуна цо. ИбрахӀим воцург дерриге бераш Хадижатах хилла хьуна. وكانت أول من آمن بالله ورسوله. Уггаре хьалха иман диллинарг Хадижат хилла хьуна Делан Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цуьнан тӀаьхьахӀоьттина, оцу Хадижатан ял муха хуьлу хьовсийша, тахана зударий иман дуьллуш бу-кх, оцу Хадижатан дахарга хьаьжча, оцу Хадижата динчуьнга хьаьжча, зударий иман дуьллу, оцу зударшна йолуш йолу ял хуьлу оцу Хадижатан. АллахӀ реза хуьлийла вайн нанайшна, массо а бусалбачу нанайшна. وصدق بما جاء به, Делан Элчан деана долчунца иман диллина цо. فخفف الله بذلك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Атта дина хилла-кх цо Делан Элчанна иза пайхамаралла, хӀунда аьлча собаре йолуш чекхъяьлла и зуда цуьнца цхьаьна. ТӀаккха فكان, даӀват дан араваьлла волу саг, дин Ӏамадина даӀват дан араволуш волу саг, дин тӀехь къахьега, дин Ӏамадина, дин даржадан, дин лардан араволуш волу саг, цуьнан испытанеш йоцуш ца хуьлуш. Испытанеш тӀейогӀуш, уьш хилчахьа, уллехь накъост оьшу, зуда оьшу собаре йолуш. АллахӀа царах бойла вай хӀусамнаной. وقد تقدم في أبواب بدء الوحي بيان تصديقها للنبي صلى الله عليه وسلم في أول وهلة. ТӀаккха вай дийцира боху хьалха абваб, бебаш юьйцучу хенахь, глава боху ду иза. Дакъош дуьйцучу хенахьа хьалха дӀайолалара вахьи хьокъехь лаьцна. АллахӀигара юш йолу откровение ю, цунах вахьи олу, вахьи олу нохчийн маттахь аьлча. بيان تصديقها للنبي صلى الله عليه وسلم, бакъдеш и пайхамарца уггаре хьалха йолчу хенахьа, ومن ثباتها في الأمر ما يدل على قوة يقينها. Цуьнан сацар хӀун ду аьлча, оцу дин тӀехь, оцу Хадижат чӀогӀа дог тешна хилла-кх иза. Делан Элчанца цхьаьна чӀогӀа дог тешна хилла, цундела чекхъяьлла шуна иза. ТӀаккха шен майрачо лелош долчунца цхьаьна цӀена некъ цо арабаьккхина хилча, Дала, Делан Элчано бохуш ду. Асхьабийн кхетамца цхьаьна чекхвала веза, чекхъяла еза, доьзал чекхбала беза, хӀусамнаной чекхбовла беза. ТӀаккха чекхбовла беза бохург хӀун ду? ТӀаккха шена тӀехь долу важибаш кхочушдо цӀийнан дайша, шайн ницкъ кхоччург. Ницкъ ца кхочург тӀедилла йиш яц вай цӀийнан дайна. ТӀаккха ووقور, тӀаккха عقلها. Бехк бу билаш гӀо суна кхуза. ووفور عقلها боху. Кхоччуш хьекъал долуш а хилла иза. وصحة عزمها. لا جرم كانت أفضل النساء على الراجح. Тоьлларг хӀун ду аьлча, массо а зударшах тоьлла гӀолехь йолуш зуда ю иза, цхьа а совдаьлла хӀума дац хьуна иштта аларх боху. وروى الإمام Бухаричо далийна-кх Сахьихь чохь Абу ХӀурайратагара хьадис, Жибрил деанера боху, Жабраил малик деана хилла. فقال: يا رسول الله, аьлла-кх, хӀай Делан Элча, هذه خديجة قد أتت معها إناء فيه إدام. Хадижат юкъа еана аьлла, أو طعام وشراب. Хадижат юкъа хьуна еана рицкъаш дахьаш, даа а, мала а дахьаш аьлла. Ай, хӀинца шун чохь муха хир дара рицкъаш дахьаш, йохуш? И хоуьйтуш ду-кх Делан Элчанна чу а ялале хьалха, Хадижат ю хьуна йохуш хьуна рицкъаш дахьаш аьлла. فإذا هي أتتك, хьо волчу чу ягӀахь и Хадижат, боху Жабраил маликас, فاقرأ عليها السلام من ربها. Цуьнан Делера, من ربها аьлла, АллахӀига йиллина шуна Хадижат. Жабраил маликас, гуш дуй шуна? АллахӀига йиллина Хадижатца, цуьнан Делера салам-маршалла лолахь цуьнга. ومني, шегара, Жабраил маликигара салам-маршалла лолахь. Ма чӀогӀа сийлахь долуш зуда хила еза иза. Зуда ю шуна иза. АллахӀа, Жабраил маликас салам-маршалла луш йолу. ТӀаккха хьо Дала бохуш волу дин тӀехь чекхйолуш волчу хӀусамнана Асият чекх ма яьлла дуй хьуна ФирӀауни, ФирӀаун волуш а цӀийнан да. Дала, Делан Элчано бохуш дерг кхочушдеш хилла цо, цӀийнан дас шена тӀехь дерг кхочушдан дезаш ду. Цхьаболу зударий карзах буьйлу, цӀийнан дас шена тӀехь дерг кхочуш ца до бохуш. Зудчун тӀехь дерг зудчун тӀехь ду, цо шена тӀехь дерг кхочушдан деза. ТӀаккха цӀийнан ден тӀехь дерг цӀийнан ден тӀехь ду, цо шена тӀехь дерг кхочушдан деза. ХӀораниг Дала хоттур долуш ду. وبشرها ببيت في الجنة, аьлла-кх Жабраил маликас. Кхаъ баккхалахь цуьнга, аьлла-кх. Хьаьнгара боккхуш бу? АллахӀигара, Жабраил маликагара кхаъ бу хӀинца боккхуш. Ялсаман чохь цӀено хир ду кхунна цуьнан доьттана, من قصب لا صخب فيه ولا نصب. ХӀоттар доцуш, оьгӀазло а йоцуш. И тенах ду иза, къасаб, жемчугах дина хир ду, тростниковый жемчугах дина цӀенург ду иза. ТӀаккха иштта дийцар ду яра Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зуда яларх хьокъехь лаьцна, цуьнан еза йолуш, тӀаккха Жабраилса а, АллахӀса а салам-маршалла луш йолу зуда ю цуьнгахь хилларг, цундела дуьйцуш ду вай иза Хадижатах лаьцна. ХӀинца Делан Элчанний, Хадижатий доьзалх лаьцна дуьйцур ду вай. بارك الله فيكم. أولاد النبي من خديجة. Хадижатагара болуш болу доьзал. ولدت خديجة رضي الله عنها لرسول الله صلى الله عليه وسلم أولادا جميعا عدا إبراهيم, ИбрахӀим пайхамар, астагӀфируллахӀ, ИбрахӀим бохуш волу кӀант воцург Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, فإنه من مارية, Мария Къибтийя бохуш зуда хилла-кх, египтянка ю иза. ТӀаккха Египтера Къибтийя бохуш йолу, Мария Къибтийя, и египтянка хилла, Делан Элчан зуда, цо вина кӀант ИбрахӀим хилла. ХӀинца вай хьоьжуш вай жайни: هي ماريا بنت شمعون أهداها مقوقس صاحب الإسكندرية. Александрияра Мукъавкъис олу-кх вай цунах, христианаш дӀахӀоттийна волу, эр ду-кх вай, тхьамда цига Александрияхьа. Цу Александрияхь 6 шо даьккхина аса, Каирехь 11 шо даьккхина аса. ТӀаккха цу Александрия цхьана хенахь правление хилла, церан центр правления Александрия хилла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга пайхамар доссинчу хенахьа. ТӀаккха цигара дуй хьуна Мария елла хилла цуьнга. Мария, Марият олу-кх вай, Марьям. И Мария Къибтийя إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанна елла хилла иза. ТӀаккха في سنة 7 من الهجرة, 7-гӀачу шарахь хиджри. Бусалба дин доьссина олу-кх вай, бусалба дин доьссина доцуш, уже хиджрат дина бусалба нах. Пророчество доцуш, уже хиджрат динчул тӀаьхьа 7-гӀачу шарахь бохург ду шуна иза. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يطأها بملك اليمين. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнца чам оьцуш хилла хьуна милкул ямин бохуш. Хьалха цхьана хенахьа, тӀаккха зударий бухкуш хилла. ТӀаккха боьрша наха бухкуш хилла, лайш хилла уьш цу хенахь. ТӀаккха и лайш болуш болу зударшаха зуда хилла иза. ТӀаккха доьзалхо ма виннехь лай зудчо паргӀат волуш волчу цӀийнан дена зуда паргӀат йолуш ю бусалба дин законца. ТӀаккха цундела и паргӀат яьлла. وضرب عليها مع ذلك الحجاب. ТӀаккха في سنة, вай элира, 6-гӀачу шарахьа елла ю и цуьнан, тӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан чам эцар хилла, тӀаккха وضرب عليها مع ذلك الحجاب. Иштта и йолушехьа АллахӀа хьиджаб лелае аьлла хилла, оцу лай йолуш йолу зуда йолушехь. فحملت منه, доьзалхочух хилла иза Мария, ووضعت ابنه إبراهيم عليه الصلاة والسلام. Делан Элчан кӀант вина цо ИбрахӀим. وتوفيت, тӀаккха яла елла хьуна боху, رضي الله عنها, АллахӀ реза хуьлийла цунна, في خلافة عمر بن الخطاب. Ӏумар бин Хаттаб волчу заман чохь правленехьа, шариатский правленехьа, яла елла хьуна боху. وذلك في المحرم سنة 16, 16-й годехь яла елла хьуна боху. Иза Исаба бохуш долу жайна чохь дуьйцуш ду иза. ТӀаккха, وكان أول من ولد لرسول الله صلى الله عليه وسلم, уггаре хьалха дуьйна тӀе ваьлларг мила ву Делан Элчанна? Дера ву, Хадижатагара дуьйна тӀе ваьлларг Аль-Къасим бохуш волу кӀант ву. Цундела вайн хӀун хаа деза? Абу Къасим аьлла цӀе тилла йиш юй вай? ЦӀе тилла йиш яц, куни йиш яц цхьаннена Абу Къасим. Мухьаммад аьлла цӀе тилла йиш ю, Абу Абдулла аьлла йиш ю, кхин йолу цӀераш йиш ю, Абу ИбрахӀима. Амма Абу Къасим аьлла йиш яц, Делан Элчан личный куни ю иза. وبه يكنى, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, куни ю хьуна Абу Къасим олий. وروى ابن ماجه, дийцина ду шен Сунан чохь, заьӀап санадца, цепочкангахь заьӀапалла ю цигахь боху. ТӀаккха عن حسين بن علي-гара, قال: لما توفي القاسم, веллачу хенахь Делан Элчан кӀант, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, قالت, Хадижата элира-кх: يا رسول الله، درت لبينة القاسم. درت бохург ду аьлча, ӀаьӀна-кх баха, шура ӀаьӀна-кх оцу Къасиман ду. فلو كان الله أبقاه حتى يستكمل الرضاعة. АллахӀа и витинехьара вуззалц аьлла, айя, иза оцу накхан чу воьссина шура ю, оцунах вуззалц АллахӀа витинехьара, шен шура юар яра цо, шен юьхьан къамел деш ю Хадижа дуьйхьна. Делахь а Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхетабеш бу шен хӀусамнаной, ай, кхин юьхьна совдаьлла хӀума дац цо дуьйцуш. فقال صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла: إن إتمام رضاعها في الجنة. СубхьаналлахӀ. Цуьнан вакхавар, вакхош хилла, накхан чохь шура йисина хилла, тӀаккха иза виснехьара цо дӀаюар яра баха цо. ТӀаккха حتى يستكمل الرضاعة. ТӀаккха вай ма-аллара, فلو كان الله, нагахь санна АллахӀа и витинехьара, дӀа а ца оьцуш, шен накхах, ай, шен шура юар яра цо чекхваллалц. فقال, Делан Элчано хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьовсал: إن إتمام баха, и вакхавар чекхдер ду хьуна цуьнан боху ялсаман чохь. Ялсаман чохь кхидӀа векхар волуш хьуна иза. قالت: لو أعلم ذلك يا رسول الله, суна хууш делахьара, я РасулаллахӀ, боху цо хӀинца. ХӀинца атта хилла-кх цунна иза. لهون علي أمره. Цуьнан болх и Дала дӀаэцар Къасима, и атта хир ма дара шена боху, я РасулаллахӀ, и суна хууш хиллехьара. Оцу кепара, ай, дуьнен чохь векхаш волуш а Далла дуьхьал вахана иза, цигахь кхочушдийр ду цо шен вакхар аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано боху: إن شئت, баха, ХӀинца хьуна лаахь, боху цо шен зудчуьнга Хадижатига. دعوت الله فأسمعك صوته. Хьуна лаахь, АллахӀига ша дегӀа а дегӀна, АллахӀа хьуна Къасиман аз хазийтар ду-кх хьуна, боху, оцу ялсаманин чуьра. СубхьаналлахӀ, ма доккха хӀума догӀу да. قالت: يا رسول الله، بل أصدق الله ورسوله. Аллаху акбар. Хадижат муха зуда ю хьовсийша, ша бакъвеш ма ву АллахӀа, АллахӀа ваийтина волу пайхамарна бакъвеш ма ву ша, я РасулаллахӀ, боху цо. ТӀаккха цул тӀаьхьа йинарг мила ю хьуна аьлча, Зайнаб ю Хадижатан йинарг, Зайнаб. ТӀаккха хьадис Ибн Маджас дийцина ду, ва Китабул Джанаиза чохь, ما جاء في الصلاة على ابن رسول الله صلى الله عليه وسلم, аьлла дуьйцуш цу чохь дийцина ду. ХӀинца Зайнаба Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йоӀ ю иза, йоккха йоӀ ю Зайнаб. Делан Элчан йоӀ Зайнаба йоккхах ерг ю шуна хӀинца. أكبر بناته وأول من تزوج منهن, и хьалха ялийнарг мила ву, تزوج ابن خالتها أبو العاص. تزوجها ابن خالتها. Цуьнан халат олу цунна, ибн халат, ненан йиши, тӀаккха кӀант ялийна ю-кх иза. Абул Ӏас бохуш, ибн РабиӀ ал-Ӏабси, Ӏабши, то есть Ӏабшами бехк ма биллаш гӀо. أمه Хала ю боху, бинт Хувайлид. Цуьнан нана Халат ю. Халата дер ю Хадижати йиша. ТӀаккха цуьнга маре ян хилла-кх. أسلمت زينب, бусалба дин тӀеэцна хилла Зайнабца, وهاجرت مع أبيها, шен деца хӀижрат дина хилла цо. وماتت, елла хьуна Зайнаба, 58, то есть 8-й год хиджри, 8-й год хиджри. ТӀаккха шолгӀа хӀинца йоӀ муьлхарг ю хьуна аьлча, Рукъайя бохуш ю йогӀуш. Зайнаб, Рукъайя ю хӀинца. Рукъайята и Делан Элчан йоӀ ю, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза йина ю хьуна, ولدت رقية وعمر رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчан маса шо хилла, Делан Элчан 33 шо хилла, 33 года. وتزوجها عثمان بن عفان. Ӏусман бин Ӏаффанца ялийна боху Рукъайя, Маккахь болчу хенахь уьш. Цул тӀаьхьа Ӏусман бин Ӏаффанца хӀижрат дина хьуна Делан Элчан йоӀанца, Рукъайятца хӀижрат дина Хьабаша, Эфиопи. Бусалба дин эцна керстанаха хьийзочу хенахь Маккахь уьш, иштта бусалба дин эцна шен махкахь хьийзош волахь, шен дин бахьана долуш, я шен са бахьана долуш, цхьана агӀо ду хьуна, и ду-кх вай. Шен са а эцна, шен дин эцна, керста махка ваха мегар дуй, ваха мегар ду, тешаме далахь цуьнан динан, цуьнан динан цига тешаме далахь, не соьман тешаме далахь, а динан тешаме далахь, тешамца луш балахь, безопасность луш ялахь, ваха мегар ду, хьан динан тешаме долуш далахь цига ду. ТӀаккха وولدت له هناك. Цигахь вина хилла хьуна цо ابنا فسماه, кӀант вина хилла хьуна цо. ЦӀе хӀун тиллина Рукъайяси Ӏусманси кӀантана? Ӏабдуллахь аьлла цӀе тиллина хьуна. فكان عثمان يكنى به, Ӏусман бин Ӏаффанах олуш хилла-кх Абу Ӏабдуллахь, и кӀант бахьана долуш. وماتت, тӀаккха, ماتت رضي الله عنها, елла хьуна Рукъайя бохуш йолу йоӀ Делан Элчанна, وقعة بدر, Бадр гӀазот дарий, и долчу заман чохь елла ю шуна иза боху. ТӀаккха, ودفنت يوم جاء زيد بن حارثة. Зайд бин Хьариса веанчу хенахь, بشيرا بما فتح الله عليهم يوم بدر. ГӀазот Бадрангахьа бусалба нах тоьлла аьлла кхаъ боккхуш веанчу хенахь Зайд бин Хьариса, цу хенахь елла хилла иза. Кхаъ бу, тӀаккха кхин хӀун ду? Сингаттам бу. ТӀаккха кхаанца сингаттам хуьлуш дуьне дора иштта. АллахӀ зуьйш ду. Бусалба верг, керста верг АллахӀ ша верг зуьйш ву. Бусалба нахана ял хуьлу оцу зерах, керста нахана цунна ял ца хуьлу. Бусалба нахана ял хуьлу. ТӀаккха воьалгӀа доьзал мила ву? Умму Кулсум ю хӀинца. Умму Кулсум цул тӀаьхьа йогӀуш ю, Рукъайятал тӀаьхьа. Умму Кулсум Делан Элчан йоӀ ю, АллахӀ реза хуьлда царна массарна. وهي أكبر من فاطمة, ПетӀаматал а йоккхалг ю хьуна иза боху Умму Кулсум. Иштта Умму Кулсум ялийна Ӏусман бин Ӏаффано بعد وفاة أختها رقية. Рукъайя еллачул тӀаьхьа шолгӀа йоӀ яхийтина Делан Элчано шен Ӏусман бин Ӏаффанига. Ӏусман бин Ӏаффанигахьа шиъ йоӀ хилла Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела аьлла Ӏусман бин Ӏаффанах Зуннурайн, ши нур дерг ву-кх иза аьлла. Ши нур хӀун ду цига лууш дерг? ТӀаккха вай ма-аллара, Рукъайя а ю, Умму Кулсум а ю, и ши нур ду. Цу заман чохь бусалба нехан дин лелош болу, хӀинца бусалба нах бу-кх уьш, дин лелош болу, керста бу. Уьш кӀезиг хилла. ТӀаккха кӀезиг хилла, юха дуй хьуна, кӀезиг хилар совнах дуй хьуна, нападенеш хилла царна кхин сов еш ду. Инзаре дукха нападенеш хилла со всех сторон ду. ТӀаккха цара дуй хьуна деба беш бу уьш, баржа беш бу уьш, тӀаккха чучу гергарлонаш хилла хаза нехан санна чӀогӀа. Иштта вай къоманна деана хилла иштта бала, сингаттам. ТӀаккха вай къомо деш хилла дуьйна генара доцу захалш, шен юьртахь деш захалш, къам там ца дичахьа, вай защищать дан, вай лардан, вай къам доцург кхин цхьа а хуьлуш ца хилла, лартӀахь нах ца хилла, тӀегӀитта дуьйна. Баракаллаху фикум. Историн тӀехь гойтуш ду вай 400 шарахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа. وتزوج عثمان, ялийна хилла Умму Кулсум вай элира. ولم تلد من عثمان, доьзалхо вина ца хилла Ӏусманах. Елла иза иссалгӀа шарахь. БархӀалгӀа шарахьа мила елла элира вай? Баракаллаху фикум. БархӀалгӀа шарахьа елла элира вай хьалха Зайнаб. ИссалгӀа шарахьа елла хӀинца Умму Кулсум. ТӀаккха وصلى عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано докъа ламаз дина Умму Кулсуман тӀехь. ХӀинца ПетӀаматах лаьцна дуьйцур ду вай, ФатӀиматах. ФатӀимата мила ю иза? ПетӀамат дер ю, Делан Элчан йоӀ, зударшна ялсаман чохьа эла хир йолуш ю. سيدة نساء العالمين في زمانها. Шен заман чохьа дуьнен чохь зударийн эла хилла ю иза. Иштта ялсаман чохьа. وهي أصغر بنات رسول الله صلى الله عليه وسلم. Уггаре жимах йолуш йолу йоӀ ю и Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ولدت, йина ю иза, رضي الله عنها, АллахӀ реза хуьлийла цунна, 41 من مولد النبي صلى الله عليه وسلم. 41 шо кхаьччу хенахьа, пророчество деанчул тӀаьхьа йина ю иза, 41 год долчу хенахь. وتوفيت, Далла дуьхьал яхана хьуна ПетӀамата, رضي الله عنها، بعد وفاة أبيها, Делан Элча Далла дуьхьал ваханчул тӀаьхьа, بستة أشهر, дукха ца Ӏаш, ялх бутт баьллачул тӀаьхьа. И дукха везаш волу саган чӀогӀа сагатдичахьа, делахь дуьйна Ӏожалла шен хенахь бен хуьлуш яц. وكانت أول أهله لحوقا به, цуьнан чуьра нахах болу уггаре хьалха Делан Элчанах хӀоттаделларг, тӀаьхьа дӀаяханарг ФатӀимат ю-кх бу. لوفاة أولاد, тӀаккха кхузахь баха, وصلى عليها علي بن أبي طالب, Ӏелас, رضي الله عنه, цуьнан тӀехь докъа ламаз дина хьуна. وكان عمرها, маса шо хилла ФатӀимати? Дера хилла 29 шо хилла хьуна цуьнан лечу хенахь. وقيل 30 سنة, аьлла ду-кх 30 шо хилла аьлла, 30 лет хилла аьлла ду. 35, 35 лет хилла аьлла ду. قيل боху слабый дош ду, делахь деана ду. 29, 30, 35. Делахьа чӀогӀа дерг 29 лет ду. 29 шо. ТӀаккха ФатӀимата, ثم ولد له في الإسلام, бусалба динехь волчу хенахь, то есть бусалба дин деана долчу хенахь, иштта пайхамарна Ӏабдулла вина хьуна. وكان عبد الله يلقب بالطيب والطاهر. Иштта Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, кӀантах Ӏабдулла олуш хилла хьуна, بالطيب والطاهر, бусалба дин деанчул тӀаьхьа вина волу дела иза. لأنه ولد بعد النبوة رضي الله عنهم أجمعين. Пайхамаралла доьссинчул тӀаьхьа вина волу дела иза. Ибн Къаййимас боху, رحمة الله عليه: ثم ولد له عبد الله, Ӏабдулла дуьнен тӀе ваьлла хилла хьуна, цул тӀаьхьа, пайхамаралла доьссинчул тӀаьхьа. أو قبل, цхьаболчара хьалха вина ву баха иза. فيه اختلاف, цигахьа Ӏеламнахана юкъахь башхалла ю шуна, разногласие. وصحح بعضهم, цхьаболчара тоьлларг хӀун ду боху, ولد بعد النبوة, пайхамаралла доьссалчул тӀаьхьа вина ву баха. وهل هو الطيب والطاهر, дика верг, цӀена верг вуй иза? أم هما غيره, я кхидерг ду те аьлла? على قولين, тӀаккха ТӀахир, ТӀаййиб боху хӀунда аьлла иза, пророчество доьссинчул тӀаьхьа вина волу дела. والصحيح أنهما لقبان له والله أعلم. Сахьихь дерг, цӀена дерг хӀун ду, иза ши цӀе цуьнан тиллина ю хьуна боху Ӏабдуллахьина, цуьнан йогӀуш АллахӀ гӀолехь хууш. وقد مات بنوه, Делан Элчан бераш кӀентий белла хьуна, وهم صغار, уьш кегий болчу хенахь. КӀентий буй, кӀентий кегий болчу хенахь. فمات القاسم بعد أن بلغ ستا سنا تمكنه من المشي. То есть не ستا, а кога ваханчу хенахь велла хьуна боху Къасим. ТӀаккха وقيل سنا تمكنه من ركوب الدابة. Цхьаболчара аьлла ду, масалан, говран тӀе хаа, я эмкалан тӀе хаа, я дуьйхьа виран тӀе хаа волу заманчу велла аьлла Къасим. ثم مات عبد الله, цул тӀаьхьа Ӏабдулла велла хьуна, وهو طفل صغير, жима волчу хенахь. وأما بنات رسول الله صلى الله عليه وسلم, амма зудабераш Делан Элчан, فكلهن أدركن الإسلام, массарна а бусалба дин дар кхаьчна хилла хьуна. وأسلمن, бусалба дин тӀеэцна хьуна цара а, гуш дуй шуна, тӀеэцна цара. وعشن حتى تزوجن, тӀаккха цара хӀун аьлла, тхо даьхна хьуна, тхо маре даххалц аьлла. وكلهن متن في حياة النبي صلى الله عليه وسلم. Берриге уьш белла хьуна Делан Элчан дахарехь, ما عدا فاطمة, ПетӀамат йоцург. ПетӀамат Делан Элчан йоӀ, Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, ялх бутт баьллачул тӀаьхьа бен ца елла. فقد توفيت بعده ب6 أشهر. Ялх де даьллачул, то есть ялх бутт баьллачул тӀаьхьа АллахӀа дӀаэцна хилла ПетӀамат. ТӀаккха хӀинца мушрик наха хӀун деш хилла, Далла дуьхьал баханчул тӀаьхьа цуьнан кӀентий? Мушрик наха шайн ма-хиллара, тахана ма-хиллара и мушрик наха, и мунепакъ наха, тахана бу-кх, шаьш мушрикаш бу ца олу цара, делахь мунепакъаш бу уьш, Делан Элчан сий тӀе кхийдаш бу, тӀаккха Делан Элчан доьзал тӀе кхийдаш, Делан Элчан тӀе кхийдаш, бусалба дин тӀе кхийдаш нах бу. تعيير المشركين بانقطاع نسب رسول صلى الله عليه وسلم. Ай, тӀаьхье ма яц цуьнан бохуш дац. Ай, тӀаьхье бохург ду, кӀенташка агӀор тӀаьхье ма яц цуьнан бохуш, и Ӏиттарш еш ду. وكان المشركون يعيرون النبي صلى الله عليه وسلم بانقطاع أثره. Ай, тӀаьхье йоцуш, кӀант ца хилча, тӀаьхье йоцуш висина моьтту царна. Делан Элчано дитина долу дин-м тоьар ду. Шена тӀаьхьа цо дитина долу Къуръаний, суннатий тоьаш дац, тӀаьхье ца хилча. Уггаре хьалха оцунна ойла еза. ТӀаккха لوفاة أولاده الذكور, кӀентий белла дера бохуш ду цара. فعن ابن عباسегара дийцина ду, مات القاسم, велла хилла боху ма Къасим цо. وهو أول ميت من ولده صلى الله عليه وسلم بمكة. Маккахь велла хилла, цул тӀаьхьа Ӏабдулла велла хьуна боху Ибн Ӏаббасо. فقال العاص بن وائل бохучо боху: لقد انقطع ولده فهو أبتر. Хединчарах ву хьуна иза, абтар бохург ду, тӀаккха хединчарах, тӀаьхье йоцуш хединчарах ву хьуна иза боху цара. АллахӀа доссийна боху аята Ибн Ӏаббаса, оцу хьокъехь лаьцна: إن شانئك هو الأبتر. إن شانئك, хьан болх бу хьуна боху, هو الأبتر, хединчарах болуш бу болх. قال الدكتور محمد أبو شهبة бохуш волу докторо хӀун боху, опровержение еш ву иза. Докторский степень, цхьаверг докторский степень оьцу Ӏилмангахь гена ца хуьлуш. Докторский степень яккхарх, тӀаккха доктор хила Ӏилман тӀехь чекхваларе йоккха разница ю шуна. وقد شاء الله تعالى, АллахӀа лиъна-кх, وله حكمة بالغة. АллахӀа лиъна-кх кхочуш йолуш йолу хьикмат, мудрость хилийта. أن لا يعيش له أحد من الذكور. Цхьа а боьрша кӀант ца хилийтархьама цуьнан. ХӀунда, حتى لا يكون ذلك مدعاة لافتتان بعض الناس بهم. ТӀаьхьа богӀуш болчу нахана цунах питана ца хилийтархьама. ХӀинца муха хуьлуш, со Делан Элчан тӀаьхьенах ву бохуш, самозванчаш дукха гур бу-кх вайна. Делан Элчан хьо тӀаьхьенах ца хуьлу, хьо Дела цхьаъ веш вацахь, уггаре хьалха. Хьо адам ширке кхойкхуш валахь, хьо Делан Элчан тӀаьхьенах ца хуьлу. ТӀаккха хьо Делан Элчанна тӀаьхьахӀоьттинчарах хуьлу хьуна, хьо цуьнан алах хуьлу хьуна, тӀаьхьахӀоьттинчарах хуьлу хьуна, Дела цхьаъ веш, пайхамарца болх беш, цуьнан шариӀат лардеш хьо валахь. ТӀаккха لافتتان بعض الناس بهم وادعائهم لهم النبوة. Цул тӀаьхьа хӀун дийца буьйлур бара, цуьнан кӀенташ, цуьнан кӀентийн кӀенташ хилчахьа, допустим, кӀентан бераш, со пайхамаралла хьаделла ву Делан Элчано бохуш, и сочинять деш, тахана самозванчаш муха бу дуй хьуна, шиӀашна юккъехь, сектанташна юккъехь дуй хьуна, цхьацца дуьйна, цхьа колбочкаш ду, чоьш духкуш дуьйна, хӀара пайхамаран чо бу бохуш дуьйна, цхьа чоьш леладо цара, юха цхьа обанаш лелайо цара, кружкаш лелайо цара, царна ца карош хӀума яц дуьйна, бусалба нехан яйна йолу, монголаш цара хӀаллакйина дӀаяьккхина йолу, цхьана хенахь, имам ЗахӀабичо, кхиболу историкаш бусалба наха яйна хӀаллакйина дӀаяьккхина баха. Яйна хӀаллакйина. ТӀаккха хилахь аьлла, Турцехь хила там бу-кх аьлла, цхьаъ балахь, шиъ балахь чо бисина, хила там бу-кх баха. ТӀаккха цара и лур буй, лур бац те? Хила там бу, хӀунда аьлча сельджукаший, цара мелла аббасидаш поддержка йина хилла сельджукаш. Сельджукаш тӀаьхьа дуьйна баьхкина османаш хилла, царна тӀаьхьа ца баьхкина, дала османаш шаьш образоваться дина, я сельджукаш туркой хилла, османаш туркой хилла возглавлять деш, дала цу юкъахь бусалба нах хилла. ТӀаккха бисина буй те аьлла бохург ду иза. Иза точно хууш дац шуна, Ӏеха ма долуш, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чоьш массанхьа меттехь дац шуна, хилахь дуй хьуна, талха-талха дӀаболуш зама а хуьлуш шуна чонна дуй хьуна. ТӀаккха оцу чо бу бохучо санад хила еза, цепочка хила еза, хьадис муха ду вай, заьӀап ду, бух бац бохуш, хьадогӀуш муха ду вай, иштта оцуьнан динах лаьцна долу хӀума дуьйцучу хенахь, цуьнан бух хила беза шуна. Бух боцуш хӀумаш леладахь, динах доцург дийца дуьллу вай тӀаккха. Вай динах доцург дийца дуьллучохь, Далла, Делан Элчанна тӀехь доцург хуьлу вай. Вешан дин галдоккху вай тӀаккха. Вай ду галдолуш дерш, дин дац галдолуш дерг. Вай ду дакъаза долуш дерш тӀаккха, вай ду тӀаккха Ӏехош шарлатанаш. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхузахь боху цу докторо. فأعطاه الذكور تكميلا لفطرته. Дала цунна кӀентий белла хилла хьуна, цуьнан фитратангахь, естество человека олу вай, тӀаккха шен боьрша а волуш, цуьнан кӀентий а беза, иза ду аьлла Делан Элчангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, لفطرة البشرية, адаман дезаш дерг хӀун ду, кӀентий а, йоӀарий а беза-кх, доьзалехь беза-кх, массарна а ду, кӀентий а, йоӀарий а беза-кх, иштта и кхочушдеш белла бу Дала. وقضاء لحاجات النفس الإنسانية, адамийн хьашт кхочушдеш белла бу-кх уьш боху Дала. То есть кӀентий. ولئلا ينتقص النبي صلى الله عليه وسلم في كمال رجولته شانع. Цуьнан кхочуш долуш долу къонахалла, къонахалла кхочуш хилар хӀун ду сагигахь кхин а дера ду, кӀант дуьне тӀе валар. ТӀаккха наха хӀума эр доцуш. أو يتقول عليه متقول, я цунна тӀехь хӀума эр доцуш олучо. Хьалхе Дала белла, делахь дӀаэцна Дала шен хьикматан дуьхьа. ثم أخذهم في الصغر, жима болчу хенахь Дала и доьзал дӀаэцна хилла. وأيضا ليكون في ذلك جزاء وسلوى للذين لا يرزقون بنين. ТӀаккха хӀара хӀун ду кхин? وأيضا, дӀаэцна ву хьуна боху Делан Элчан доьзал, кӀентий дӀаэцна хьуна Дала. وذلك عزاء وسلوى لا يرزقون بنين. КӀентий ца луш болчу нахана, я кӀентий бала белла дӀаэцна болчарна, тӀаккха кадам беш муха хуьлу, иштта утешение олу цунна салва аьлча. Салва бохург утешение еш, АллахӀа паргӀат боккхуш и адам дуй, са паргӀат деш, са ма гатде, хьан ма эццал доьзал дахьа, Дала Делан Элчанигара эцна хьуна уггар дика доьзал, Делан Элчаниг болуш болу дика доьзал. Уьш ша дӀаэцна хьуна, са ма гатде, доьзал хьан дӀаэцарх хьо гӀо бохург дац хьуна иза. Хьо Далла муьтӀахь волуш чекхваьлчахьана. لا يرزقون بنين, цхьаберш бу-кх доьзал ца луш берш. ХӀумма ма мотта, алхьамдулиллахӀ, Делан Элчанга Дала бала а белла дӀаэцна хьуна. ТӀаккха أو يرزقونهم ثم يموتون, я бала а белла дӀаоьцуш берш а ма хуьлий, как Делан Элчанигара санна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. كما أنه لون من ألوان الابتلاء, цхьа зерах зер ду-кх иза АллахӀа субхьанаху ва таӀала шен лайш ду. وأشد الناس بلاء الأنبياء, аьлла Делан Элчано. فالأمثل فالأمثل аьлла хьадисангахь. Уггаре чӀогӀа АллахӀа зуьйш берш муьлш бу, пайхамарш бу, цул тӀаьхьа цу пайхамарша тера бохуш берш, тера бохуш берш, цу ийманан тӀаьхьахӀоьттина тера бохуш берш буй, уьш АллахӀа алсам зуьйш бу пайхамаршна тӀаьхьахӀоьттинарш. Хаа декхар ду хьуна, хьо АллахӀа зуьйш вацахь, хьоьгахь зер дацахь, хьайн ийманиг хьожийла хьо, хьан ийман нийса дуй даций, хьан кхетам динах нийса буй баций. Хьо цхьа а зер доцуш вехаш валахь, хаийла хьуна, баракаллаху фикум, хьайн ийманиг хьажа везаш вуй хьо. ТӀаккха кху тӀехь тоуьйтур ду вай Дала мукъалахь, цхьаъ делахь дуьйна замечание эр ду-кх вай. Не замечание, ещё кхечу книги тӀера. Ӏумар бин Хаттабига хаьттина хилла-кх хӀинца. ХӀара Хадижат хьокъехь лаьцна вай дуьйцучу хенахь, радияллаху Ӏанха, вай элира-кх. Цо Делан Элча бакъвина хилла, и цуьнан тешам бахьана долуш, فبعثت إليه ليتاجر لها. Делан Элчанна царна совдегало лела саг вахийтина хилла-кх цо, Майсара бохуш верг элира-кх вай, цхьаболчара кхин цӀе ю боху цига. فعاد هذا الغلام, тӀаккха юхавирзина хилла иза, юхавирзина, цо дийцина-кх шена гина дерг Делан Элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, новкъа ваьллачу хенахь цуьнца цхьаьна Майсарас. ТӀаккха дийцинчул тӀаьхьа маре яха уже кечъелла хилла-кх иза. Ай, уже даг чу нийят тесна, нийят доладелла хилла-кх цуьнан. ХӀунда аьлча, сидкъа вал амана хилар бахьана долуш, тешаме хилар бахьана долуш, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакълийша хилар бахьана долуш. Ӏумар бин Хаттабас хӀун аьлла хӀинца, хьовсал, и аьлла гӀерташ ву со. Саго олу-кх, хӀинца вайна тӀе а дахь, хӀун эр дара оцу сагах лаьцна, я оцу йоӀах лаьцна, йоӀ яла мегар дуй, я оцу сагига йоӀ яхийта мегар дуй олий тӀедохь хабар. Ас олу, суна тӀе хабар муха дахь, суна и вовзий аьлла, суна и ца вовза, Ӏумар бин Хаттабас аьлла аьлла дешнаш ду кхузахь. Ӏумар бин Хаттабас хӀун аьлла, сайгара бохуш ма дац иза, Ибн Джавзи чу далийна дуй, тарих Ӏумар бин Хаттаб аьлла далийна ду цо, 230-й страница чохь. Ӏумар бин Хаттабас аьлла-кх: فقال: من يزكيك؟ Хьан дийр ду хьуна тазкият? Хьо рекомендовать хьан вийр ву, зуда ялуш, я зуда маре йоьдуш? Вайга хаьттинчух вай дуьйцур ду шуьга. قال رجل: أنا, ша йийр ю-кх цуьнан аьлла тазкият. فقال, де Ӏумар бин Хаттаба боху хӀинца: هل سافرت معه؟ Хьо цуьнца новкъа ваьлла хиллий, цуьнан уллехь хиллий хьо цуьнца новкъа ваьлла? فقال: لا, ца хилла ша, аьлла цо. قال, юха боху цо: هل، قال، عاملته بالدرهم والدينار؟ Динари, дирхӀами ахча ду-кх иза. Совдегарло лелиний ахь цуьнца, мах лелиний ахь цуьнца? قال لا, боху оцу саго, ша цуьнан рекомендаци йийр ю, ша цуьнан дуьйна хаставеш рекомендаци йийр ю боху. Оцу саго хӀун боху? Ца йина ша боху, совдегаралло ца лелийна ша цуьнца. قال, юха Ӏумарс хӀун боху? والله الذي لا إله إلا هو ما تعرفه. ВаллахӀи, аьлла, дуй биъна-кх цо. الذي لا إله إلا هو, кхин хьакъ долуш Ӏибадат цхьа а вац кхунна, إلا هو, АллахӀ воцург. Дуй бууш ву кху, беза дуй. ما تعرفه, хьуна и саг вовзаш вац хьуна, хьуна цуьнан фамилия, имя, паспорт данныйш, цуьнан дайш хьуна бовзарх, и саг хьуна ца вевза хьуна боху цо. Саг кхечу риваятехь, саг новкъахь вевза бохург ду и Ӏумар бин Хаттабас. Саг ахчанца вевза хьуна, ахь цуьнца юкъаметтиг лелийна валахь, болх лелийна валахь. ТӀемангахь вевза хьуна саг ду хьуна. Халонгахь вевза хьуна и саг. Я зуда евза хьуна иза. ТӀаккха хьуна и саг ца вевза хьуна. Иштта олу вай сайна тӀедеанчу хенахь хабар, масалан. ЙоӀ маре яийта, я кхузара ученица маре яийта олу. ХӀинца бац уьш дукха дӀасабахана. АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха вай хӀун олу? Рекомендаци ю оцу сагана. Цигара мила имам ву? Цхьа имам, ши имам. Оцу имамас рекомендаци ю оцу сагана. Оцу имамас гарантировать вой и саг. И шен маьждиге лелаш волу саг ду. Муьлхачу маьждиге лелаш ву и саг? Муьлха маьждиге лелаш ву? Маьждиге лелла а ца Ӏаш, оцу маьждигехь улле хӀоьттина накъост хилла ву или вац? Дин даржош, гӀийлачу наха гӀо деш, мискачу наха гӀо деш, зулам дина болчу нахана, Делан Элчано хьадисангахь муха аьлла, вай из последних или предпоследних уроков жумуӀа дийнахь ас луш йолу Инстаграм чохь ю шуна, Абдурахман Абу Мухьаммад аьлла уьш долчохь. Цигахь боху вай дон, бекхам бар хӀокху лаьцна дуьйцуш. كيف يقدس الله الأمة аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ сий муха дийр ду умматана, гӀийла волчун хьакъ дӀалуш ца хилчахь. Эцу ницкъ болчуьнгара хьакъ хьаэца гӀийла волчун дӀалуш ца хилчахь, оцу ницкъ болчо гӀийла волчуьнгара хьадоккхуш хилча и хьакъ, АллахӀ сий муха дийр ду оцу умматана. Цхьа тиран вуй ма ца хаьа, цундела оцу тиранашка маре ма эххийта и зударий. Оцу тиранаш ду, юха тирани латтайо оцу зудаберашна. Юха ду аэропортехь охьакхуссу, вокзалехь охьакхуссу, муьлххачу хенахь хьо йитар ю олий, арайоккху нехан йоӀ. Шен зуда хьаялуш гӀиллакх ма-хиллара, и зуда юьтучу хенахь шен гӀиллакх ду, дин гӀиллакх ду. И хьаялучу хенахь динца ялийна юй ахь иза? Иштта динца йита езаш ю иза, хьо реза вацахь, хьо цо йохуш и яцахь, динца юьтуш ю иза. Шен дуй хьуна гӀиллакх а, шен бехкамаш бу цигахь оцу тӀалакхан, разводан. БидӀи разводца, хьарам долчу кепара разводца ца йо разводаш. Зулам ду и зударшна деш дерг тахана. Боьрша нахана деш ду зударша цхьацца зулам. Иштта зударшна ду деш зулам. ХӀунда ду? Дин Ӏамош боцу дера. Маьждигехь хоттабелла боцу дера. Урокашца хоттабелла боцу дера. Дин Ӏамош боцу дера. Ибн МасӀуда хӀун аьлла? Ибн МасӀуда аьлла-кх: Ӏелам саг хилалахь, я мутаӀелам хилалахь, я уьш бешаш берг хилалахь, цаьрга ладугӀуш верг хилалахь, хьо ца хилахь царах, хьо пхиъолгӀа верг хилалахь, декъаза вер ву хьо аьлла-кх. ТӀаккха рекомендаци е олий боху. Студент ву, рекомендаци е олий боху. Студент ву, деша ваха лууш. Цхьа уза уроке веана воцуш волчо ас рекомендаци муха йо? Цхьа уза дуьйхьа маьждиге улле хӀоьттина, боберашна, мискачу нахана гӀо дечу хенахь, чохь даа хӀума доцуш болу нахана гӀо дечу хенахь, улле хӀоьттина, гӀо дина саг ца хилча, ас муха йо цунна рекомендаци? Ас муха до цунна захала? Ай, захала дечу хенахь юккъе муха волу со цунна? Суна вовзаш вац и олу-кх ас, Ӏумар бин Хаттабо аьлларг олу-кх аса а до. Суна хаьа цуьнан, силуэт йойсу суна цуьнан, фамилия, имя йойсу суна, цуьнан да вовзар ву, деда вовзар ву, кхин ца дойсу суна. Суна улле хӀоьттина накъост хила ма вац иза. Дин даржош уллехь накъост оьшу Делан Элчан санна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, кхиберш санна, Ӏабдуррахьман бин Ӏавф санна, уллехь накъост оьшу дин даржош. Цундела имамашна уьш ларбе шайн уллехь болуш бу. Шуна деш долу захала хуьлийла иза, шуна беш болу мах хуьлийла иза, кхидолу хӀуманна оьшуш буй шуна, саг дӀаволла оьшу шуна, кхидолу дахарех оьшуш бу шуна уьш. Шуна обычно маца оьшуш бу уьш, дӀаволлий, зуда ялий. И зудчун царна дов даьлча хен и къастадай бен, кхин оьшуш вац шуна имам. Цундела иштта хьал а ду шуна. Баракаллаху фикум. Цундела шайн дин ларде, фассафар боху цундела Ӏеламнаха. Хьо новкъа араваьллачу сагана царний саг гучуволу хьуна боху. Гайна агӀо пис ву те иза? Ахчан агӀор прис ву те иза? Я муха ву те иза? Шена амал беш, обычно вай бусалба динан гӀиллакхехь, вай къоман гӀиллакхехь хаза дара-кх дуй хьуна, баккхий нахе цкъа хьалха яа яа те сагӀа дууучу хенахь. Цул тӀаьхьа кегийчу наха юара-кх, цкъа хьалха баккхий нах охьа а ховш бу. Я кегий бераш дуй, и кегий бераш охьа ховш ду, и баккхий нах охьа ховш бу. Амма юккъера берш буй, уьш царна хидмат деш, хидмат бохург ду, царна гӀуллакх деш хуьлу-кх. Бусалба динан гӀиллакх ду иза. Дитийша и гӀиллакх хӀинца а дан. Леладайша и гӀиллакх, баракаллаху фикум, бусалба динан гӀиллакх. ТӀаккха къайлагӀа долуш долу хӀуманаш дуй, ويظهر خفايا لذلك فالداعي يأخذ من أناة خديجة. Цундела даӀват деш волу саго хӀун до? Оцу Хадижати аната бохург хӀун ду аьлча, иза дуьйцур ду вай иза. درسا دعويا مفيدا تأتي وعدم العجلة. Хадижат санна сих ца ло хьуна боху даӀват деш волу саг, дин царна хоттавелла волу саг вуй, и Хадижат санна хуьлу шуна хьекъал долуш, проницательный, генара хьожуш. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано боху, сахьихь, сахьихь ду и хьадис, للأشج боху цо, Ашадж Ӏабдул Къайс бохуш волу саг хилла. إن فيك خصلتين يحبهما الله. Хьовсийша, Делан Элчано хӀун боху? Аса Ашадж Ӏабдул Къайсига боху цо. Хьоьгахь шиъ ду хьуна качество ю, шиъ куц ду хьоьгахь боху, АллахӀана дукха дезаш долу. الحلم والأناة бохуш долу хӀума ду хьоьгахь боху. Хьилми, анати. ТӀаккха хьилми аьлча, кӀадал олу, мягкость олу перевод йо цунна, делахь сухой ю и перевод. Имам Нававичо хьадоста и дош ду. И бохург хӀун ду олу цо, хьилм бохург хӀун ду аьлча, فهو الحلم العقل боху. Хьекъал ду и боху, проницательность. И саг мила ву ца хьаьжча дуй хьуна хьалхе, цуьнан цӀернах пис балахь ца йогӀуьйту, цуьнан цӀернах къиза балахь ца йогӀуьйту, цуьнан цӀернах зулам дай балахь ду хьуна ца йогӀуьйту, ма ягӀуьйту. Участникаш балахь, зулам дай балахь, ма ягӀуьйту цаьрга йоӀ. Я дуй хьуна, ягӀа ма ягӀуьйту, я хьа а ма ялий. Ма хила цаьрца декъашхо. Имам Нававичо боху, فهو العقل боху, хьилм бохург иза хӀун ду? Иза хьекъал ду хьуна боху. Кхана къематдийнахь хьан зуда нагахь санна царах хилахь, ахь ялош йолу зуда царах хилахь, я уьш церан ницкъ болуш хилахь, уьш хьуна коча ховшур ма бу, бале бер ма бу уьш. Я и зуда дуй хьуна царна реза хилахь, жоьжахати чохь яга еза ма ю цаьрца, царна зуламан реза йолуш йолу зуда йолу дела иза. Хьан йолчохь и зуда. Цуьнах доьзал хила там бу хьан. Юха и бераш а ненахой дукха безаш хила там бу. Цара деш дерг нийса хета там бу царна. ТӀаккха уьш а хьан доьзал а шен нана царна догӀу жоьжахати чохь богур бу. ТӀаккха хьуна оьшуш дуй иза? Хьуна оьшуш захал дац иза. Ӏакъл, проницательность, дуьнен чохь, эхартана ойла еш ву. أما الأناة бохург ду боху имам Нававис, رحمة الله عليه, АллахӀ къинхетам бойла цунах. فهي التثبيت боху. Тасаббут бехк ма биллиш. فهي التثبت وترك العجلة. ТӀаккха тасаббут бохург ду точно вуй те и правдивый, бакълуьйш, тешаме вуй те иза, наха ма дийцара аьлла, проверка йина-кх Хадижата, Делан Элчанца, صلى الله عليه وسلم, Майсара бохуш волу шен слуга вахийтина болх бан. Ша лично проверить йина-кх цо иза. Сих ца елла и марех, шен 40 шо ду аьлла, сих ца елла иза. Оццул тӀекхоьхьуш захалш долушехь, хӀунда аьлча захал дечу хенахь чӀогӀа дерг дан деза, цӀена дерг дан деза, нийса дерг дан деза, чӀогӀа хила долуш и захал духар доцуш, بارك الله فيكم, АллахӀа и захалш дечарах дойла вай, деба а дойла вай, АллахӀа ма бахара, بارك الله فيكم. Шайн хаттарш далахь хаттарш де.